thlir tu te chi bai tha vek ole ole vain chu Singapore mun lun le leili tak maya ileng kwa lang om hei kan muang hian tilai mun hi City Hall MRT atanga Funan Mall le Peninsula Plaza kalkonga kan om me kani City Hall MRT atangin capital lama leinuaya kan kal me ka helai mun hi chalni chuan mi an bit the em amun hi alaili in kalpo na po ol sama thianghlim em bok ani Peninsula Plaza Mall hi Funan Mall opposite chia oma Peninsula Plaza hian mizo thil du chang anzuara khochak Myanmar ho sumdo na mun pui ani tila kan sei swal tam om love mizo tina kan por chok na mun pui ber ani bok Funan Mall a thung hi chuan do chi sang le eitur om tam na restaurant te electronics te le thomno le bungbel te le supermarket te le infiam na exercise lang na te rock climbing ti na te po omani Funan Mall atangin kan han chua ka Fort Canning Park alo om le a chumi mun chu mizo helaya na thokhavin chol ha dam na le thian te income ho nan an mang bok ani tuna kan kalmek na hi Funan Mall kalkong leinwaya kan kalmek ani a kalkong te hi thianghlimin nuam em ani yani kan kal zela Funan Mall chu an po don ta he tuna chuan Funan Mall kan thleng ta Funan Mall a chuan engtenge om kan ti chuan restaurant te chang siam anzor te thil chi sang tam tak a omani hei tuna kan mu mek hi rock climbing tilai mek an ni khi tikhianin man choin adu piang tan alon thei ani rock climbing hi exercise lang na atana thil thata kani kan taksa hi mo a in stretch a fanna khatia kan hanin pan kwal khanin kan han chuk kha hi chu kan veng hok me na hriatan
tilai mon hi restaurant ani a ei tur chi sang tam na mun ania mi chi sang in tilai mon a hian ei tur zongin an va kwala nuam em ani hianin an chei moya steak house ente helai mon po hey rock climbing ti na mon hi an hual dorin a hual ani hi Mày nó là lon sầu lệ đón mẹ cái này lon sầu về giật rất mẹ anh sinh tuổi ngay là sinh sinh nghe sinh là bằng em nắng on anh sinh ta sụp lệ ta chuan Funan mall train an chuak don to a Fort Canning Park pan lama ka kal don ani hi ale lama chuan mun ani ta a Fort Canning Park opposite ani le ta ni helai mun hi hemi Fort Canning Park a hianin mizo le khochaklam mi te hun an man na mun an chol ha dam na mun ani ni tuna Fort Canning lampanin ka kalme ka hai escalator ka chuang me ka ni hian lei to atang hian kan han en phea mizo te le mizo lo te po khung phula khwanin an chol ha dama thian te nen in ti lam lim na te nein cho te an e ho thin ani ho chang de uzokin phula hianin mi sang tam tak chol ha dam na nan mangan kumur mur mai ni hei tuna kan mu building ro pui tak lo lang hi British in Singapore an apply an sak ani am aro pui dem khop mai ole tun tumatan chuan du tok phot mai la in zawai chunga thlir tu te klom em like and subscribe bye phot ole